Lu masih anu. Lu duduk Yan, sini Yan. Iya duduk dah lu dah. Bujuk saya yang manggil. Lalu ngapa? Duduk bang, duduk bang. Ya, ini ngapa ini? Dangkrang dingkring begitu.